Bonglong Tokbi arongso thurpaksi methang arong kacheleng atovar kacheselam. Pini Vosik niphai 13 arni, Langpher ahavar keparlo nong 2 Balijan Bonglong Tokbi arong asor methang kacheleng atovar kacheselam. Lasonsi kedamtang arni pen kememedet ajok, kedam kevang katura anparta keso ke-un-e kachepon sitame kesiksak dokok ajoksi alangli non kacharibok aparty atum along tovar kachohangdunlo. Bonsita nonpu arni anta kecho nangthek chetheklongledet ajoksi pini rong isi thurpaksi edon along 500 chirungsi alanglitum tovar lapen boulder pitching sitame cheselamponlo. Lapuson town area kedodunkok aphi ta kelang nangpaphi hup ason pusi Bonglong Tokbi arong asor atum pen ningduk chepaklangponlo. Lapen ke non kedobom local MAC mate EM Madhuram Lekthe aphan pusitame choningri padikrimsi drain lapen ke tovar abang nangpamepivek tha mate nangpamepivekpo pusi kehang padopon. Ke pini Omti arni mate nelitum dak Langpher ahavar angkang along kedo Bonglong Tokbi arat pen rong isi mekar sarmar thurpak pen dak rong isi asai klem-iklo. Pen laso asai klem nangkok ke lapu helo je sorkar pen nelitum arong ke thangnat ta kerap lapuson chetheklongle ba kechonghong ta chepaningding dor-iklo. Lasi nelitum rong isi amekar edon along 500 chirungsi pini la boulder pitching asai ta klem-iklo. Lapen ke la tovar mate road development aputhak tame longle tame earth-filling tame klem-ik nangkoklo. Athema nelitum Sanchom along kedo amekar an ke dak gari motor kedam anta siksak ho. Lasi laso kesung kechechak un-e si nelitum laso asai abang ke dengpon-ik nangkoklo. Athema nelitum sorkar along kechong-e kalilo, batai batai te chohanglo, kedamtang Ward Commissioner Mini King Ingtipi along tame la drain aputhak tame report dam papiang melo, lapen ke tok ta tokpon-iklo, nanglitum arong ke la drain abang ke nangpipon-ikpo pusi lamchak chipi-iklo. Laso alam sitame nelitum theklongledet asonsi nonpu ta chonghong-ik pronglo, lapen ke kedamtang Ramsing Timung akai ahut tame, hala tame thangnat nelitum thang kerap lap chepajir lapuson thek-ik longle. Ako non kejong kehai alangli Madhuram Lekthe aphan sitame nelitum kedo pen pajir-iklo, la nelitum Bonglong Tokbi arat sitame ason ason boundary wall Rongker aputhak mate open stage tame tokjir pen pi pajirpon-iklo. Lasi alangliphan ta puthot choningri-iklo je kedamtang Langpher angkang along kehai anuttin abangphu tame dak nelitum arong aphan kematha lapuson ave. Lasi alangli kehai jong pen alangliphan puthot nelitum rong isi arat pen choningri-iklo, jate alangli kai ahut, alangli kedobom kekhibom akai ahut la nelitum Tokbi arong arat aphan ison bak pi pajirpon-ikte alangli ansose achethe padingthu nang pusi nelitum rong isi arat tame alangliphan choningri padikrim-iklo. Kardom.